Афган, абджьар хӏазыр уыдзхъа йщтӏапӏ, уызту йаквнагамкӏва цӏолата уазхъвыцуан анцӏра. Уыгӏвза йхъа уыдта дзыргӏвуан, ажвгӏванд агьаба дапшуа, пшката дылпшуан йыла йгӏацӏалуаз йан. Асквш 1989-хауа февраль 15 агӏан йцӏыхъвахуз хӏайсыгӏвчва гвып Афган йгӏатыцӏхтӏ. Совет Союз асолдатква рыхъаз 10 сквша зыура азайсра ауи агӏан йалгатӏ. Зъарагӏвуда ауайсра зылахь ахънарышвтыз, збзазара ахънапсаз ауагӏа? Зъарагӏвуда абджьар знапӏыцӏарцӏаз, абзазара ахъгӏара здыргӏвацаз ачкӏвынчва айдзаква? Афган алгъаджь зыла йыцсыз асолдатква рбзазара гӏвбата тшыгӏвнашатӏ, айсра апхъала йгьи айсра амщтахьла. Ауат ргвква зынгьи йымйыхьуаш ахвыртаква рнылтӏ. Рхъвыцраква йрылымцӏуа ахьыгӏа рылабзазитӏ. Йбылуаз Афган адгьыл йамгӏану зыла зхӏваз зымгӏвагьи араъа йгӏазгыз амгӏваща рыхъвартаква гьацапшым. Къарапагва йауу Апса Игорь къвырльыкъвхара ддырцата учебка ззырхӏвауа дахъызта Афган амгӏва даныквыла акӏвпӏ дъацауа анидыр. Йгьгӏауархӏвуам уъацауа. Уже уахь Новороссийск учебка хӏнадзан, ари учебка Афган рхӏватӏ. Афган так Афган, дшачпуш. Угьыгӏвуашым, угьгӏардахуашым, йъархӏваз уцуштӏ. Хымызкӏ ускоренно рхӏватӏ, учебка хӏахъысын. И последняя точка ауахь йаъу пустыня хӏрыларгатӏ, Афганистан зырхӏвуаз хӏымдыруаз, хӏдырбатӏ абаъа. Аджвгьи закӏ гьгӏауайымхӏвазтӏ. Уже учебка уаннадзара, уже уъадрышвцуз, первата уъацауа учебка, ауаъа акӏвпӏ йгӏауархӏвхуа уже. Амгӏва уъазакву аджвгьи закӏгьи гьидырдыруам. Псыжвкыт йауу Сымхӏа Мухӏамад Киев танк училище дгӏалгата сквш щарда цӏуата арра къвырльыкъв йхун. Дтшдырта арота даунашвачпагӏвта 95-хуз асквш март 8 Афганистан амажа дхъыстӏ. Ауи асхъан арра срылан щарда цӏуата. Ауи асхъан архъв рота хӏва йызпхьауа саунашвачпагӏвын. Йшцаз ауи акӏвпӏ, Афганистан ар тардйитӏ анырхӏва асхъан, мечкӏ авсын, командир полка сызшӏитын йгӏасайхӏвтӏ щта. Урышвла или урышвла йызласайхӏвуаз щта: «Как вы посмотрите, если мы вас пошлём, – йхӏватӏ, – в Афганистан?» Са йасхӏваз ауи акӏвпӏ: «Меня насильно никто в училище не гнался». Хӏсолдатква Афганистан айсра йызпшцӏалыз швхӏаусыгӏва заджвыкӏ акӏвпӏ. Акъральыгӏва аунашва дырхъйун, ринтернационалист борч йазцӏабыргын. Убзазара зымгӏваша бгвы йгӏаубзазаз, ауи апшта арра йанацрахӏву асхъан ауи апш угьазхъвыцуам. Йаъапӏ унашва, аунашва уырхъйара атахъыпӏ, ауи закӏыпӏ, закӏыпӏ. Ауаса йгӏадыруан араса йгӏаншуз, ауи азаман йаквырхӏапста йгӏахӏгвынгӏвуан. Ауи хӏа йгӏахӏгвынгӏвуазтӏ хӏва йхӏыцкваз асолдатквагьи айсыгӏвчва, ауатгьи гӏаргвынгӏвыра атахъын. Абауаса акӏвпӏ йшаъу. Йгӏауахвырквын, ауаъа йаъаз зымгӏва бырцӏгӏарыквын, айсразтынгьи, псразтынгьи Афганистан апны йанаъаз азаман рыцӏа йбзита йырпхьадзитӏ. Йгьсыздырам. Вот уызцӏгӏалакӏгьи йара ауи акӏвпӏ йырхӏвауа. Ауаъа агӏвычӏвгӏвысква разаъащаква датшахитӏ айсра апны. Абар апны аджв-аджв йыхъаз квыджьмата йалапӏ, ауаъа ауаса йгьаъам. Ауаъа уачӏвы йырдыритӏ аса дшпшцӏалуаш, аджв йщтахьла дшаъазлуш, аджв йпахьла дшаъазлуш. Ацацхърагӏара шатахъу. Хӏанталуаз асхъан щта закӏарасла кьангьашрагьи гьхӏымамызтӏ йшатахъыз. Ауи асхъан седьмой американский флот дынагьи рымата, десантгьи хагьи рымата Карачи апны йгылан. Къапльанква, асльанква шампӏауа апшта ампӏаракӏ акӏвын йыртахъыз, но хӏчӏвква ауахъ кӏабыл йталтӏ. Уцуштӏ рхӏвузтын уцуштӏ, уабацуш? Армия уаныргара асхъан уыззыргаз ауи апшта. Аллахӏ йбзирала, йалахӏ йцаквауа абгазгӏвада йгӏащтихьауа хӏщтквауа. Рыла йыцӏимщтрагӏатӏ ауи апш гымхара. Ажва йгьауыцӏгӏум, йатахъызма, йгьатахъымзма. Йырхӏвуазтын, значит, йатахъыта ауаса йшаъаз ауаъа азаман агӏан. Сымхӏа Мухӏамад хачӏвыта йпахь йгылаз ауи акӏвын. Йъайсуа ашӏыпӏаква рпны дцауамца йптшыз амашинаква рырчӏаджьра нхараква акӏвйыршарныс, йызптшыз ашвхӏаусыгӏва ащаквйыргылта аунашвачпагӏвчва йрайхӏвхырныс. Ауаса Афганистан амгӏваква шабгу гӏамидатӏ. Анцуз асхъан йгӏахӏархӏвтӏ щта, адына апны амгӏва лысыртаква Мазари-Шариф, Кабул разведчикква уызпшуаштӏ рхӏван. Ауи амгӏва лысырта апны хӏнадзан, дара афганква рамгважв йдгьгылам ахӏчвква. Щта уазцӏгӏара гьатахъым, дынара гьатахъым, ймагӏну гьсыздырам. Зымгӏва шӏасрысын аколонна. Сводитель йасхӏвтӏ щта. Са уже ауаъа сцитӏ, схӏватӏ. Йгӏасымцӏасуа йалагузтын, схӏватӏ, унахыс. Ауи дгӏасцӏгӏитӏ щта, Поддубный хӏва, Украина даъан. Йгӏайгвынсыргӏвытӏ щта, унахыс схӏвазтын, унахыс схӏватӏ. Ацӏыхъван срыцхъагылуа саналага асхъан аджвы дгӏарылцӏын дгӏаспшӏалын, командир разведроты, старший лейтенант Сенинызма, Селинызма, гьсыздырхуам, вот, точно-то. Меня прислали встретить вас, йхӏван хӏнарахвын, ауыла зджьара хӏкӏылардан, ауахъ щымта сгӏашӏыхан, щымта намаз, зджьара хӏтачӏвапӏ. Дара швымашазшва. Йгӏаддара атахъхатӏ, ауамкӏва зынла ухърыщгӏуштӏ щта, йгӏаквгылта просто йгӏахысуа йалагазтын угьызтыцӏуашым. Ауи апшта йапхъахуз ауахъ ауаъа ауи апшта йгӏагатӏ. Пули-Къумри хӏва йаъапӏ. Ауаъагьи мызкӏ хӏгылтӏ. Ауи апынгьи йара ауи акӏвын. Аласра йакӏвшакваз йптшыз амашинаква йгӏазайхсытӏ йптшыз, ауат зымгӏва срыхьпшытӏ, агьитӏ, йхӏзычпакваз хӏчпахын, и ауаъа хӏтыцӏын уже Кабулла хӏджвыквылтӏ. Кабул хӏаннадза асхъан уацӏыхъван ауи апшта дана файда алата йанырба асхъан йхӏчпаквауа, акӏвызлакӏгьи хӏрыщтиуа йалаган, абу апшта амгӏваква зымгӏва гӏамыздатӏ. Санымыз гьаъамызтӏ Кандагар, уацӏыхъван дана Газни, уацӏыхъван Лашкаргах, пакистанская граница. Айсра лакта йтапшыз асолдатква рунагӏваква йангӏадгылх шӏыц-шӏыц амамыр бзазара тшазырбжьахтӏ. Айсра апны зымгӏва гвынгӏвырапӏ, йуагъу, йуынбжьагӏву бергьльыпӏ. Ауаса араъа хӏансимш бзазара апны ачвалатшычпара щардапӏ. Айсра бзи гьаъам йанакӏвызлакӏгьи. Ауаса айсра апны щта закӏзаджвыкӏпӏ. Араса бзирата йгӏалугауа уанаъу асхъангьи уаннугьи араса йуыдзхъагылу йанакӏвызлакӏгьи дхътӏыта дубитӏ, ймагӏну. Дгӏвычӏвгӏвыс къайматума, дгӏвычӏвгӏвыс днума. Закӏ ангӏаншара асхъан уа дуыдзхъагылазушма, момкӏва тшаъайчӏвахуашма, абауи зынла йгӏаугвынгӏвитӏ. Араъа апны ауи йгьгӏаугвынгӏвуашым. Араъа йбдыруама йшаъу? Уахьчӏва дгӏаупшитӏ, дгӏаучӏагвыргъьитӏ, уачӏвы йгӏауайхӏвуашгьи гьудырам. Ауаъа зынла йудыруан. Абауи закӏы бзирата йалапӏ. Ауи апшта айсрасынгьи, ауаса шварагӏварасынгьи, ауи апшта уанрылашвара асхъан зынла дубитӏ йуыдзхъагылу. Уанцауа ачӏвыйа, 18 лет, 18 сквша йцаз ацӏай йалидыргӏауа ачӏвыйа, кӏара йднума? Уадрышвситӏ, агӏвычӏвгӏвыс ймагӏну удыритӏ. Агӏвычӏвгӏвыс чпащала уайачважвауа адынауа ймагӏну уже рыцӏа йалукӏгӏауа уцитӏ ауагӏа. Ауцхърагӏа чвгьата тшупсахитӏ. Айсра зынгьи бзира гьаламызтӏ. Азаджв къару ъайыргаз арахьаригьи къарула дзлачважвахуа. Айсра зынгьи хӏабачва, хӏабадучва абан, Хвысквша йахъысда айсра зырхӏвуз, по 20 миллионов хӏрыдзтӏ уагӏата. Айсра зынгьи гьсыздырам са, бзи гьсымбатӏ. Даже агӏвычӏвгӏвыс уъацауа, агӏвычӏвгӏвыс йанихъакъваз, ауи аджв днаркӏвын угвы тшапсахитӏ, угвы бгъыта йгӏалахитӏ. Айсра зынгьи аджвы бзи гьйымбатӏ, айсра айсрапӏ. Афган айсра йацгӏалсыз ачкӏвынчва йазалхун бжьагӏвыгӏарала разазы ащаква рыбагъьахатӏ. Сквш щарда цӏызтынгьи ауат йащтаныкъваргвитӏ. Заджвгьи йызрам хӏва агӏагвалашвахраква ажвата йамырдитӏ. Айсра алгатӏ, ауаса йымйыхуа агвы ахвыртаква, агӏагвалашвахра хӏалъаква рбзазара йахъвыгхатӏ. Зынгьи йалымгауа пхыз чвгьата Афган агӏаншараква йанакӏвызлакӏгьи рыла йыцӏазлуштӏ. Афган, Афганистан, Афган, Афганистан. Швызщтиз айсра напӏыла, зарагъ чкӏвынчва рымашайжыйа, йшабгаргвыщуа ауат дасузлакӏгьи йан, дасузлакӏгьи йан. Йгьашӏамсуазтӏ абджьарква ршӏа, ахы йазыпшгӏун анцӏра. Йъанызлакӏгьи ачвашв йнадзун джьахӏанам анапхква. Амза ажвгӏванд йалалуаз кӏкӏун, йрылдзгӏун ауагӏа йабащуа.